Mata upu e fase fulufitu. Ua taitaina I o se falo na tamailu mo Farao. Ona aluane leo I o se ia Farao mana tauatu I ante ia. O loo whape atu. Ua o mai le nu o kanana o loo tamaa. Ma o uso. Ma lato lafu mamoe, ma lato povi. Ma mea umalava o loo ia I lato. Whauta foi. O loo ile lau ele o ko sena I lato. Ua ave foi e ia ni o na uso o tangata tu alima. Ma tu watu I lato I lumo o Farao. Ona whai mai leo Farao I o na uso. Se a e alo o tau whaiva. Ona tali atu leo I lato I a Farao. O leo mamoe au nei au auna. O I mātou nei ato amo mātou tamaa. Ua latou whai atu fo I a Farao. Ua mātou o mai. Mātou te au mau le nu nei. Awa ua le aini me whanga I la fu mamoe au auna. Ina ua vela leo nge le nu o kanana. O le nei. Pe te fina ngalo I anonofo au auna I le lau ele o ko sena. Ona whai mai leo Farao ia Iosefa. O loo whape mai. Ua o mai I ante o elo tamaa mo uso. O loo iau luma lava le lau ele o ai kupito. Ia e tu ina atu lau tamaa mo uso e nonofo I le whanua e sili o na lelei. Ia nonofo I lantou I le lau ele o ko sena. A whai fo I ua e iloa ni o lantou ua malolosi. Ia whai I lantou ma leo sili ia o manu. Ona au mai leo Iosefa o lona tamao Iakopo. Ma ua atu I ante ia I lumo Farao. Ona whaamanu ia le Iakopo ia Farao. Ona whai mai leo Farao ia Iakopo. E fia ea tausanga o lo wolanga. Ona whai atu leo Iakopo ia Farao. O tausanga ua ou au mawai. O tausanga I e tasile se lau ma le tolunga fulu. Ua iti ma ua leanga tausanga o lo nei o langa. Ele I o I tausanga o langa o utamai o lanto waso na lanto au mawai. Ona whaamanuia le e Iakopo ia Farao. Ona aru esele o ia iluma o Farao. Ona tu atu le Iosefa le nu e mawailo na tamama o na uso. Mana avatu ai e whai mo lanto I le nu o ai kupito I le whanua ua sili o na lelei. O le nu o Ramese. Whaapeo na poloa I ai o Farao. Ua whanga ina fo I Iosefa lo na tamaa. Ma o na uso. Ma le ainga atua uma o lo na tamaa I le mea e ai ua o lava I o lanto tamaiti. Sa lea I fo isi na mea e ai le nu atoa. Awa ua matua vela le onge. Ua lailoa fo I le nu ai kupito ma le nu o kanana o na o le onge. Ona whaapoto ina le Iosefa o tupe umalava na maua I le nu ai kupito ma le nu o kanana mo le saito na Faitauina I latou. Ua ave fo I Iosefa o tupe I le fale o Farao. Ua uma fo I tupe I le nu ai kupito ma le nu o kanana. Ona o ane leo ai kupito uma ia Iosefa ua whape mai. Ia e au mai ia te I mātou ni mea e ai. Ai lava a mātou woti I uruma. Awa ua uma tupe. Ona whai atu leo Iosefa. Ina au mai ia o tau manu. O te Faitauina o tau manu I mea e ai ma o tau. Pe a whai ua uma tupe. Ona latou avane lea latou manu ia Iosefa. Ona watu le Iosefa ia te I latou o mea e ai e whaataua I solo whanua. Malafu mamoe, malafu povi, antoa ma asini. Na ia whangaina fo I latou I lea tausanga o le totongi lea o latou lafu uma. Ua mawai fo I lea tausanga. Ono ane leo I latou ia te hielo na lua o tausanga. Ma latou whai mai I ate ia.
Mātou te lena nā I lo mātou walii. Ua umatupe. O ilo mātou walii fo ia mātou lafu manu. Ua le toi lava sina mea ia I mātou I luma o lo mātou walii. Ua na o mātou tino ma o mātou whanua. Ai lava mātou oti o luma. O I mātou lava. Ai tu ufualo mātou whanua. Ia e whatauina atu I mātou ma lo mātou whanua I me e ai. O na whai leo I mātou ma au nā wharao. O I mātou ma lo mātou whanua. Ma ia e fo ina maini me to ina I ola I mātou. Ne I oti I mātou ai le aina le whanua. O na whatauina le Iosefa le whanua o malavo ai kupito mo wharao. A wana whatauina atu ai kupito taito atasi malo na whanua. A wasa manu malo leongi ia I lantou. I le ua avea le whanua mo wharao. O le nufo ina au maia I lantou e ia I ai. E ngata mai I le tasitu a oio ai kupito o atu lava I le tasitu a oi. Na o whanua o le au o si taulanga. E le I whatauina ia a wasa iai o si taulanga o le vaenga o mea e ai mai a wharao. Na lātou a ai fo I o lātou vaenga o mea e ai na fo ina atu ia I lātou e wharao. O le mea le lātou te le I whatauina I o lātou whanua. O na whai atu leo Iosefa I le nuu. Whauta, ua o whatauina mai o tau I le aso antoa mo o tau whanua ma wharao. Whauta, o le saitole nei ma o tau. Tau te lulu ina I le whanua. Ao ina tupu. Tau te avatua ia wharao o lona vaenga I lima. Ao vaenga e whaa ua tutoe. E a o tau lava ia. E whai masaito e lulu ma mea e ai ma o tau. A toa ma ilantou I o tau ainga. Ma mea e ai ma o tau whanau. O na lātou tali mai lea. Wa e whaola mai lava I ate I mātou. I alo whangia I mātou e lo mātou walii. E whai foi I mātou ma au na wharao. Wa whai ai foi lea Iosefa matu la whono I le nuo ai kupito. Wa o mai lava I ona ponei. Ia avatu ia wharao le vaenga I lima. Na o le whanua lava o si taulanga. Wa le whaia lea mo wharao. Ona nofo leo sa I Sara elu. I le nuo ai kupito I le lau ele o ko sena. Malato whai whanua ai. Ua ulua o la foi I lantou. Ua whaato o te leina lava. Sa nofo ia kopo I le nuo ai kupito I tausanga I se fulu ma le fitu. O aso foi ona tausanga umana o la ia kopo. Ua tasile se lau ma le whanga fulu ma tausanga e fitu. Ua taula tamai foi aso e maliwai I Israelu. O na amile e iolo natali o Iosefa. Ua whape antu ia te ia. A whai ua lo whangia ue oe. Ia e sulu mai lo lima I lalo lo ua lo I vai. Mai e alofa mai. Ma whamaoni mai I a te au. A walava e te tanu I a te au I ai kupito. Au te taoto whaatasi ma o tamaa. Ia e avae au ai kupito. Ma e tanu I a te au I lo lato tunga mau. Ona tali mai leo I a te ia. Au te whaia lava e pei ona e whai mai ai. Ona whai atu ai lea o ia. Ia e tauto mai I a te au. Ona tauto ai lea o ia I a te ia. Ona ifo ai leo Israelu I le ulu o le moenga.